Hoćemo Joško ići? Ajde Joško. Da se ne prepale, hej, da se ne prepale. Hajde vi. Vozi! He, fino stujte. Svak mora stati. Svako mora stati. Hajde, evo. Tutu! Što si sjedi? Da vam bude malo zanimljivo. Da vam bude malo zanimljivo. Nije ovo. Voda crvena, čovječe. Idemo! Zbogom! Au revoir! Au revoir! Što ga sključuje od auta? Kod mene. Baci ključeve! Neća brzo da vuče. I tako naši junaci nastavljaju svoju avanturu. Da. Nisu oni polagani. Mi nećemo kasnije, jel? A je li smiješno? Miši jedni. Nemoj kočiti! Spusti ručnu! I stigli su bezbedno.